Kardom nili puthat lang thula nang litum kaching hon mati kelang bom channel KBTH 2.0 along lasi nili pini ako video kimi nang wan pithula nang litum phan laso video ta la subscriber tum inot bahini nang kipu PM Kisan long Koson si kan an si balance nang lutma tangka nang lutma komantua det sinang lutma pulahai hui Koson si cheki ma laso video ta nang semar pitha pusi nili kiwan pilo lasi video start te afrang nang litum nili channel long kelang bom polte la subscribe ikha la pen la bela arjanta do la ta ber ik datha la lo polte mo nili kapre video le upload ponsta minali to mobile long nang le da prang mate kilong da prang ya phan lasi video start ya afrang la intro bang ta ajiso lang pon igo nang litum la pen la intro lang da fit nang litum la video bang than the pin pen lang igon Koson son ma process la video long tek pon long pon litum nalitum mobile long la Chrome browser kalite Google browser la so apps dota hai nalitum Chrome browser dopulte Chrome browser long pendam igo la pende da fit nalitum athengno la search of type web address pulong nalitum ke tok da tam nei bang ke dak lang pon ik de no nalitum ke tok nei bang ke PM Kisan putogo tok dat penalitum search noi la PM Kisan putogo la links ta mini li description no pidet po la pen alason interface nang klang ikpon nalitum athengno la PM Kisan pugetok do la single bang la dagle nalitum ber igo Berik det penalitum athengno la sonan chiklang inkpo interface bang la sinalitum desktop size ba nalitum na anta simar me mate ber belang polote nalitum desktop size bang la desktop size patok di la da box do dak tik na ber ter no la lo polote nalitum la mobile long picture ta thi muchot mate bi muchot po network सबसे ज़्यादा problem होय la si la pen no te nalitum athengno la son interface nang klang pom desktop size nalitum berdet pen afik la son patheme pa bime po la pen la dak tok do o la sinili nang piklang poni pu bangke nalitum non ke dam nang pom mate ke ber dam nang bangke dak tok do la beneficiary status pudo la dagle nalitum ber igo dagber igdet penalitum athengno son interface nang klang thulepo asila dak tok Adhar number la pen account number hini do nalitum PM Kisan LASO details tegi phan nalitum Adhar number kalte account number dagber igo la pen get data pulong ber igo da lopulte nalitum dak details bang nalitum chilang longpo kan an installment si nang chithama kan an si pending dulang ma la video lo nalitum thekpon long ta hypo Koson son si keber nei mate Koson son ma kelang nei la hui nalitum te chini po mene la si mo next video bang ke PM Kisan Koson si apply nei ma la so video bang nili na 1p nalitum phan PM Kisan long amen kavitum do lang la si Koson son process manili nang than ikpo la sila son video lang igbom lang polte nalitum la nili channel bang subscribe pe pramo la pen bell arjanta berting nirno la pen video lang misen polte like o share noi la pen comment hai hunang pidenon la si pinia video bang